Ni bula, ni bula, ni bula tale mai Rope, se mai Igiladi. Keirau vakavinavinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua ni soli tale tiko na gauna me keirau vakabula yani. Qo keirau sa tiko tale i Igiladi, na neirau veitalanoa nikua, keirau na railesuva tiko ga na neirau gade i Ireland. Keirau na lesu tale i Belfast, vaka tale ga kina na koro turaga e Ireland, ena ceva kei Ireland o Dublin. Okay. Me na tekivutaka na noda veitalanoa nikua. Yeah. Na Amen. It's okay. Thank you. Tekivutaka ga qo e dua na, me rogo mada na noda sere. Ni bula, ni bula vinaka. Vanua cava ga ni sema tiko mai kina nikua, sa gole tiko yani na vakabula vei kemuni kece sara. Okay, vaqarai mada na sere qo. Lavo, vakabula mada vei ira na vakarorogo tiko, mo vaqara mada na neitou sere. Ni bula vinaka na wekada, o ni sema tiko mai ena yakavi nikua ena yasayasa qo, yasayasa ni vuravura qo, o kila mai Viti sa veimama tiko na 3 na mataka lailai, e? Oi. Ni siga Moniti. Siga Tabu tiko i ke? Sa oti tiko na veimama ni 3 ena yakavi. Ena vanua qo na ceva kei London, South, me vaka tiko na South of London, e? North of London. London, London, e? E. Na vanua qo Amesbury, e? E. Keirau sa lesu tale mai na neirau lesu mai Dublin, keirau qo mai na mataka lailai sa nikua na veimama ni 6. Io, bula vinaka, Doctor T. Bula, bula vinaka. Keirau na qai wasea tale tiko ga yani na neirau vodo mai na waqavuka na mataka qo kei na tereni mai na airport, e? Mai Heathrow. Dina sara. Tamani airport veitamera, e? Ia. Da na rogoca mada qo na noda sere, meda na waraki ira na kena vo mera na sema mai, e? Naka vinaka vakalevu. Sa rogo vinaka dina na matasere oqo, vakavinavinaka vei Seta Cokanasiga kei ratou na lewe ni timi ni lagasere mai na University ni Ceva kei na Fiji National University. E dua na ka lavo na taledi e tu mai Viti vei ira na dau lagasere, ka ni marau ni tiko tale ga mai Viti na gone yalewa oqo, o Seta Cokanasiga, dua na gone yalewa domo vinaka, vakatarogi tale ga o koya na nodratou porokaramu na Fiji One ena vica na siga sa oti, da marautaka sa tiko mai Australia o koya, e? Ia totoka na domona, ka mai vakatarogi tiko gona kina ena vuku ni nona taledi ni lagasere. Ni bula, ni bula vinaka, Lavo, cava na nodaru ituvatuva nikua? Ia, nikua keirau na, vei kemuni o ni vakamuria tiko mai na neirau gade, nikua ena sega sara ni balavu na veitalanoa. Na veika ga keirau raica ena neirau mai tiko e Ailadi, na sarasara wavoki ena koro turaga kei Ailadi. Ni raica tiko na mapi tiko daku i keirau oqo, tiko na Ceva kei Ailadi, Northern Ireland. E qali vaka me qali tiko i Peritania. Sa qai tiko o Ailadi ko tiko i sana oqo. Ia, na kena koro turaga o Dublin, o koya e matanitu ga vakai koya, e independent nation, eratou sema tiko kei na European Union, na ilavo ratou vakacaku tiko ratou na euro. Koya e dua na duidui keirau mai vakadinadinataka vei vica na gone ni Viti keirau via vakabula tiko vei iratou. Nikua ena nodratou mai kauwai kei keirau na siga e nanoa. Doctor Taris, vakabula mada vei iratou. Ia, vakabula vakalevu sara vei Victor, turaga ni Bua, meu sa bula re. Vaka tale ga kina o turaga tau, Save, turaga ni Ba, Colovina, Ratu Tau, vaka tale ga kina dua na turaga ni Rewa, o Ro Mocelutu, Mataitini, marautaki ni ratou vakaitikotiko mai Niusiladi, ia mai cakacaka tiko qo vakalekaleka e Dublin, ena Pricewaterhouse Coopers. Totoka vakaoti ni tou mai sota nanoa, keitou lai vakayakavi sara, vakavinavinaka vakalevu vei iratou na lewe ni timi qo ena nodratou veitokoni, kei na veikauwaitaki vei keirau. O kila, o Ro Mataitini Mocelutu qo. Oi, sa. E yadra tiko mai keirau ni sema tiko qo, bula Naka Mataqali. Totoka na veitalanoa na siga taucoko nanoa. Na nomudou mai kauwaitaki keirau na vanua keirau lai sarasara kina na Trinity Museum kei na Trinity College, vei kemuni na vakarorogo tiko mai qo na university vakairogorogo tiko ena vanua vakaturaga qo e Ailadi, vaka beka i London, Oxford, da kila tu e, mai Amerika o Yale, tiko tale ga o Harvard, ia i ke, da, e ka ni kurabui, Doctor T, da curu yani na vanua ya. Da qai raica ni sega wale ga ni tiko kina na Trinity Museum, e tiko tale ga kina na university qo, Trinity College. Dina sara, na university qo totoka na university qase, tukuni se tekivu sara na 1500. Sa dina. 15 something, e? 1509 or 15, vaka tiko mai in the 16th century, se tekivu mai na gauna matai ni na ranadi, Queen Elizabeth the First. Ya se nona yaca o Queen Elizabeth, se qai mate ga qo, e? Vaka me nona yaca, e? Io, da qai raica na university qo era gole yani kina e vica na wekada i Viti, era gole mai Ireland, e so tale ga na iyau vakaviti ka tiko ena Trinity College, se na Trinity Museum, e levu tiko na nodratou museum, tiko na Museum of Archaeology, tiko na nodratou Museum of Arts, e levu tiko, e. E tiko kina na iyau vakaviti mai Viti, baleta ni ra veisolisoli o ira na collectors, o ira na dau kumuni iyau makawa na gauna ya. Koya ko lai sinai tiko kina ena museum ya, Lavo, na iyau vakaviti ko tou lai saga me tou lai raica na. Na ka oqo rau kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai na ka oqo. Keda qai dua tiko vei keda dua na kamuga, se dua na tabua e soli vakaloloma vei keda na iTaukei, e? E vaka e sega ni tiko vei keda na bula ni meda maroroya. E vaka e tiko vei, e sega ni vei keda na bula ni noda maroroya. Baleta na noda iyau, da dau veisolisolitaka ena solevu, se dua na soqo ni somate, se na reguregu, se na vakamau, e? Io, na vica na turaga bete, keitou lai sota sara na noa. Ena nodra vale ni veiqaravi, o ira na turaga bete era sa vakacegu mai na ito na Columba. E rua na turaga bete keitou lai sota ya. E, sa bula re Victor. Io, sa bula vinaka tau, au sa vakadrukai au. Au sa kurekure, au kure liga. Qaqa vado o Bua. Sa qaqa o Bua vei na bukebuke, cakau ni tabua. Ia. O koya na neirau lako vana, keirau tutu lako na Trinity Museum, qai sega ni veidonuya na veitalanoa. Baleta ni levu na ka e sa vakayacori tiko vana museum qo na renovation, e? Koya ko e sogo tu kina na vanua ni sarasara, me ratou cakava vakavinaka mada so na kena vakavinakataki na vanua ni yawa maroroi. Au kila dua tale gauna keirau qai gole mai kina, keitou lai tini sara ena nodra vanua. Era lai vaka o ira na turaga bete ni toqo na kalaba ni Katolika, era sa lai vakacegu kina ena vanua e vakarautaki vei ira. Qai rua na turaga bete keitou lai veitalanoa sara tu na noa. O na turaga bete o Father Johnny, vata kei na turaga bete o Father Pete. Kau sara mai na yaqona keitou mai dabe. Qai na iyau e soli vei rau mai Viti, e rau maroroi tu ga na nodrau collection. Se vakacava? Dina taucoko. Na ka oqo na tabua, na tanoa, na masi, na veiyau vakaviti da kilai kina. E dua vei rau na turaga bete qo Pet, o koya e cakava sara dua na display me vakaraitaki kina. Se vakacava? Dina. Totoka, e, ni da gole yani na nodratou vanua ni veiqaravi, koya e vakamacalataka tiko qo Lavo, sa tu sara tu ga mai kina e dua na display case, na veika kece baleti Viti, toka kina e dua na kali, dua na tabua, toka kina e vica na tale beka na vale vakaviti lalai, e? Ko na kena ka lalai, io. Da raica ga vaqo da kila ni qo e dua na display case, e caka sara ga vakatabakidua me baleti Viti. Da marautaka ni eratou sega ni museum, ia eratou cakava tale ga me vaka, me vakananumi ni nodratou a tiko mai kea. E dua na ka au taleitaka ni rau kila vinaka na vosa vakaviti. Dina sara. Ni rau veitalanoa tiko, au nanumi Paul Geraghty sara, vuniwai Paul Geraghty, ni vuniwai, o vuniwai Geraghty, o koya tale ga turaga ni Ireland. Au sa qai nanuma tiko meu veitaratara vei koya meu kila i vei na nona koro. Lavo? Dina sara. Au dua na ka noqu na vakavinavinaka levu e gole tiko yani vei noqu kai Colovina, o Save, ena vanua vakaturaga o Qali Alatina, ena Colo kei Ba, na vanua e cavutu mai kina o koya, keitou mai sota na noa ena Trinity College, e. E vaka ga e, ke dua e tabaka tiko mai na neitou lai sota, e vaka ga keitou sa nakita vata na vanua keitou lai sota kina. Na vanua keirau lako tiko yani kina, na vanua tale ga rau lako tiko mai yani kina na turaga ni Bua oqo o Victor, vata kei Save, io, Colovina, io. Sa bula re, Victor, vinaka vakalevu sara. Keitou lai sota, keitou lai veitalanoa. Na vakavinavinaka levu e lako tiko yani vei ira kece na wekada. Keitou mai sota tiko me ra vakasarasarataki keirau ena vanua keirau lakova na noa. Ena loma i Dublin keirau sa wavu kina na basi. E vinaka kina o ira na wekada oqo, na veivanua oqo Europe. Lako na basi, sa soli sara ga mai na earphone, sa coba e daligada, da qai dabe toka, sa ra qai talanoataka tiko na vanua kece, na kedra italanoa, the historical information baleta na veivanua kece oqo, e? Dina. Bula vinaka Tinai Mela, Selina Korebure, Loselina Ravaisau, dou bula vinaka mai Amerika, Jeli Qoro, cola vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga nikua. Sa keirau wili siga tiko qo, sa na mai cava tiko na neirau gade, ni bera ni keirau sa lesu tale yani ena neirau itikotiko mai Amerika. Keirau vakavinavinaka vei kemuni kece na vakamuri keirau tiko, se tekivu sara tiko mai na neirau gade e Europe na ika19 ni vula o Maji, qo sa ika7 ni vula o Epereli, e Siga Tabu tiko qo e Igiladi ena siga vinaka nikua. Lavo, vakacava tale mada na railesuvi ni gade i Belfast? Ni raica toka qo na mape qo, e uluqu qo e matau. O Belfast na koro turaga kei Northern Ireland, ka tiko kina na Titanic. Io. So vei kemuni se qai sema ga mai nikua, o ni calata beka na rau veitalanoa na noa, Lavo? Ni raica tiko na ucu na ya mai Scotland. O Ken Ryan, e? Io, Ken Ryan. Tiko kea, tiko kea. Ken Ryan, na ucu na ya, rau vodo mai kina na waqa. Keirau takoso mai Belfast, keirau lai sarasara Scotland, keirau takoso mai na sitima ni vanua, veisau vakarua na sitima ni vanua, veisau vakatolu na basi. Keirau yaco mai kina wawa tu na waqa ya, keirau takoso sara mai Belfast. Me vaka rau ya kemuni sa vakamuria tiko mai, keirau mai vakacili tiko na hotel ya na Titanic Museum. Museum. E toka veivolekati sara ga kei na museum vou sa qai tara qo na matanitu o Northern Ireland. Northern Ireland. Na Titanic Museum, e? Io, Titanic Museum, veibasai tiko na Titanic Hotel. Keirau lai vakaicili kina, ia, na gauna keirau sa qai lai vakawilika kina itukutuku matailalai ni waqa qo na Titanic, keirau sa qai raica ni na vale keirau lai vakacegu kina, oya e nodratou drafting room, o ira na dau droinitaki plan, e? Ni dau droinitaki na waqa. Qai kilai tiko i muri, keirau sa qai lai veitalanoa tiko kei ratou na turaga bete na noa i Dublin, sa qai ratou tukuna tiko ratou ni o Belfast, ena gauna ya, ya dua toka na vanua vakairogorogo ni ta waqa e vuravura. Na gauna ya, na gauna tara kina na waqa na Titanic, na Olympic vata kei na Britannic. Britannic. Ratou na tolu na waqa vaitamera ya, e. Ia na vanua mada ga keirau lai vakaicili tiko kina, ni keirau rai ni wai, e se duri tu ga na vanua koya a tara kina na tolu na waqa qo. Eratou sega ni biuta sobu i ra na lewe ni vanua i Belfast, e tu ga me yacova mai nikua. Kevaka o ni gole yani mo ni lai sarasara, o ni na raica na museum, ni raica tale ga na vakatakarakara ni waqa e rua, rau tu e yasa ni museum i wai. Ka da rai ni tale kina yasana matau, e duri sara tu ga kina tamani kokomea lelevu. Ko na vanua ra biu kina me tara kina na waqa levu qo na wai. Dina sara. Vakabula tiko ya vei tamai tukana o Sio. Sio. Kila ni waraki keirau tiko qo i tuba. Me keirau tiko ni rau live, me keitou sota vata kei koya. Keitou gole mai na macawa sa oti, mai sureti koya, koya na nodratou vale, keitou lai sota vata kei iratou kece na gone mai vale. Vinaka toka. Ratou mai tiko qo na mataivalu ni Bolatagane. Au wilika tiko ratou sa lewe walu beka, se ratou lewe 10 vakacaca. Qo e waraki keirau tiko i tuba, keirau ka vakawawa tiko, keirau vakacavara mada na rau veitalanoa. Ka ko taqiri tiko mai na telefoni ya, e, qiri tiko mai. Vei ira na wekada qo era vakamuri keirau tiko, they demanding me keirau dua na neirau live lailai. Na vanua keirau sa mai cava kina. Io, na vanua keirau sa mai tiko sara qo me vaka keirau sa kaya. Keirau sa mai tiko tale qo i London, mataka nikua keirau vuka mai na waqavuka na veimama ni 6. Mataka lailai keitou kele mai na veimama ni 8 mai Heathrow. Keirau vaqara mai na sitima ni vanua. Dua na ka veivakurabuitaki. Vei keda na wekada na system ni subway e tiko qo vei ira na vanua vaka-Europe. Keirau lako mai Dublin, mai Hamburg, mai Amsterdam, mai yaco i Paris. Na veilakoyaki ena vanua oqo sa tiko ga na underground, na train, so na yacana tram, e? O curu ga e loma, o vodo kina, sega ni sauma dua na ka, sa gatua. Iko mo raica tiko ga na roka ni vanua e cici kina na tram, e? Io, na vanua o lai sobu kina, o dewa tale vua na dua na vanua o lako tale kina. E vakarawarawataka na nodra veilakoyaki mai na vodo motoka vata kei na lori, e? Qai savasava, e? Qai savasava, e? Vinaka, totolo. Totolo. Totolo tale ga. Io. Da qai raica na, o ira na veivanua vaqo sa ra qase na nodra veivakatorocaketaki, the ways to avoid traffic jam, e? Era vakatotolotaka na ka. Kevaka e osooso na basi, era lako na motoka. Kevaka e tawa na motoka, era lako na train. Kevaka e tawa na train, e tiko na metro e underground. Metro, io. Era vakarawarawataka sara na, e dua vei keda, keda vakanananu tiko me ka tiko, rau na veiwatini qo rau sa lako tiko. Au tale ga au keirau via kauta noqu lewe ni vale. Rawa. Me keirau gade mai dua na gauna. Ia, e so na ka me da vakasamataka tiko. Na sitima ni vanua, na basi, sa qai tiko qo na metro, na underground, e? Na veivanua vaka, taura mada ga kevaka o via lako i Jamani. Na vanua levu qo Frankfurt, Hamburg, vata kei Berlin, e? O ratou na nodratou tram system sa tiko vinaka sara. Na Central Railway System mai Berlin, meu kaya vei kemuni na turaga na marama, ni da curu mai vei na underground mai cake, da qai raica ni sa lako tu na escalator. E viavia taba tini tu, me da qai mai yaco vua na dela ni vanua ko tiko, ko ra lako tiko kina na lori, na basi. O lako mai ra qai, eda qoroqoro. Na ka eda raica, e? Sega ni kena ibalebale da beca kina noda vanua, noda vanua e vanua gone ga. Sa qai cava, tu vakataki koya na 1970, se qai tiko 50 vakacaca na yabaki. Qo ira na vanua qo sa ra, ko da kaya tiko se bera ni sucu na iVakabula o Jisu. Sa tu, e? Na, da vakasamataka na Roman history, na nodra history o ira na kai Greece. Io, sa, tou bula mai Turkey. Sa ra lakova tu mai na ka kecekece qo. Oti na matanivola levu, koronivula levu. Sa rawarawa na nodra cakava tale na system ya. Baleta ra sa kila tiko na kena lako se vaka. Levu na vaka. Io, na ka ga au kataka tiko ga na dei ni yalo, e, me dei tiko na yaloda. Dua tale ga na ka au nanuma o ya mo wasea, na travel, Se bera ni o lako mo cakava mada nomu vavarau, e. Raica rawa na mape, me tiko nomu talevoni na mape. Mo mapetaka tale tiko ga na vanua o lako kina. Vaka mada ga qo na metro system keirau sauma mai kina qo na Heathrow Airport nikua. Keirau sa vakamuria tiko ga mai na maka, e, sa soli tiko ga mai Terminal 4 and Terminal 5. Keirau siro sobu mai vei na train i ra, keirau mai sauma na neirau tikite i ra, me keirau vodo vei na metro. Sa qai tukuni na line, e, tiko na Piccadilly line, tiko na Elizabeth line, tiko tale na King's Cross. Io, levu tiko na line, e, Piccadilly, ko na vanua ko me lai yaco na vanua keirau lako kina Waterloo, me keirau vakamuria donu sara ga na line donu ya, e. Ena qai kauti iko na vanua dodonu mo gole kina. Io keirau tatataro, e. Tale ga na ka ya keirau sa tukuna tiko na live liu, ni o sa sega ni matata na vanua lako kina, mo taro. Ia na ka ga e tukuni tiko ni tukuni vaqo ni change, mo veisau platform, you have to physically change platform. Ni ko sa kele yani vei na platform ya, iko na veisau tale, mo toki tale na dua tale na vanua tale e rau veibasai. E rau veibasai kei na vanua e lako tiko mai kina na train o mai sobu kina. E ga so ga na ka lalai au nanuma meu wasea. Ka vakamuria na naba, na fika, vakamuria tale ga na roka. Lavo? Cava nomu roka nikua? Ni keirau Roka, roka, e? Ni keirau veitalanoa tiko yani qo, e levu vei keda na nodra vakasama e dredre meda vakamuria, ni da qai mai lakova sa da qai raica na nodra tuvana o ira na nodra ituvatuva. Ni sa ra kila tiko ni yaco mai na gauna ena osooso na gaunisala dela ni vuravura, tiko na gaunisala e wai. Lako mada ga mai Amsterdam ya, na canal, na nodra cakava vinaka na gaunisala e wai, e? Ia, kevaka e osooso ya, era cakava na train. Kevaka e osooso na train, cakava na daqara me ka. Me vakarawarawataka ga na nodra veilakoyaki, na kena veikauyaki na yaya, vata kei na nodra volivoli. Ia, na sa. Eda qoroqoro. E ke dua na vanua da vinakata meda lako kina, na vanua o Europe, e dua na vanua vinaka meda mai sarasara kina. Baleta ni o sa tekivu takoso ga mai na dua na border, mo sa curu cake ga mai me yaco beka i Germany se Varanise, sa sema tu ga mai o Spain, o Potukali, o gutuwa cake lai yaco i Germany, o lako yani Poladi, gutuwa sara i Denmark, lako sara i Brussels, e rawa ni lako mai Lodoni Island, o to the east, to the west and to the north, e, of Europe. E vakarawarawataka na ka kece. Ke ka vinaka tale ga kina na matanitu vaka-Europe, ni ra curuma tiko na European Union. Na, e sagataki tale ni check-taki na nomu passport. Sa curu ga mai na dua na nodratou border, sa rawarawa nomu lako. Vakavo kevaka o curu tale mai Varanise mo lako mai Igiladi, o ratou qai via check-taka nomu passport, e? Ia, baleta ga ni daru passport ni Niusiladi. O, passport vinaka, na passport ni Niusiladi, Australia, vakabauta Amerika. E, na vanua ni passport ni Viti, e tiko na visa. E tiko na visa, io. E, na gauna ga sa curu mai kina. But you have to do your homework, e? Dodonu, io. Ka bibi sara ga, e? Io. Cava tale via wasea, Lavo, vei ratou mai Belfast, qai wasea vei ratou i Dublin? Dublin, au vakavinavinaka ga vei ratou na turaga qo, dua na turaga ni Ba, na turaga qo mai Bua, o Ratu Victor. Io. Dua na ka nona mai via vakadrukai au sara ga o koya. Ko ka koya na bukabuka ni ko sa na druka mai Bua. Au vaqo, okay, tovolea mada. O koya na bia koya dau kilai tani tu mai Dublin qo, koya na Guinness, e? Na Guinness, e? Io, keitou lai vakasigalevu ena dua na valenikana sa oti toka na tolu. Keitou sa lesu mai na Trinity College, na Trinity Mission, keitou taubale mai, rau lai vakaraitaka na valenikana ya, keitou lai kana kina. E dua ga na kena isau, oca ga na ketemu na kana. Io. Sau vakadua, vakarua, vakatolu, da sa qoroqoro ga, e? Qai dua na ka keitou taleitaka kina na valenikana ya na veimataqali ni tamata era oso tu kina, e? Era lako mai vakavuvale, era lako mai vakaveiwatini, e? Era mai, levu na vanua na veiyasai vuravura tu tale ga kina mataqali ni valenikana vaya. Oti ya keitou sa qai gole, keitou lai veisiko na nodratou vanua ni vakacegu ira na to ni bete qo na Columban. Keitou lai vakasasarataki kina nodratou yaya mai dua na tanoa, sega ni dua wale ga na tanoa, e tolu beka. Keitou mai veitalanoa vakaviti kei rau na turaga ni island qo. Rau vosa vakaviti, rau lai bete tu mai Viti. O kila ni so vei keda na wekada era na vakarorogo tiko mai na turaga bete qo, Father Johnny, Father Johnny, e? Vata kei Father Pat. Io. Lako sara tiko na vakavinavinaka levu vei rau na turaga qo. Rau sa mai vakacegu, o kila rau tiko na drau yabaki na Voleka ni 70 vakacaca kei na 80, e? Io. Dua vei rau qasenivuli mai na PRS. Io. O, Father Pat. Father Pat, io. Vei ira na vuli oti mai PRS, e? Dina sara. Drau kana drau marau, me rau taleitaka mai keitou gone yaqona, me rau mai terenitaka tale kina nodrau vosa vakaviti. Io. Ia matata vinaka tu na nodrau vosa vakaviti. E, rau taleitaki Viti, rau taleitaki kece na iTaukei, e? Na vukivuki sara ga ni kai Viti na veiwali. Dina sara ga. E lako tiko mai ya sa kau tiko mai na nodrau iyaya ni yaqona. Yaqona. Au kidacala sara. Na bilo, na kena isulu, le yaco mada ga na tanoa. Tu na nodrau iyaya ni caka yaqona. Liu mai o turaga, na turaga bete o Pet. Tiko ko na isulu ni yaqona, turaga sara, Father. Qo na nomuni iyaya ni yaqona, vaqo, qo na noqu iyaya ni yaqona sara ga o yau. Tu qo e viavia 2 na kilo na yaqona, o koya, e sulu ni yaqona, na bilo ni yaqona, tanoa ni yaqona. Keitou sa veimama tiko ni tou gone yaqona, rogoca mai ko na dua tale vei rau. O Father John, sa viavia kena turaga toka o koya. Lako mai o koya, kau tale ga mai o koya na bilo ni yaqona, vata kei na nona sipuni. Sipuni, io. Sipuni kau, e? Ko na itakitaki ni yaqona, io. Io. A kauta tiko mai. Sa da qai raica na nodra taleitaki Viti, e? Io, totoka dina, e? Da mai sota, keirau vakavinavinaka kina vakalevu vei iratou na vuvale eratou mai veisotari kei keitou ena siga nanoa. Vakavinavinaka tale ga vei iratou na vuvale na Naga mai Belfast, ka talei kina na neirau gade i Ailadi, kei na imatai ni neirau butuka na yanuyanu levu vakaitamera qo. Levu tale na ka e tu me na sikovi, nanumi na qai dua tale na gauna me muri keirau na qai gade kina. Tiko tale beka na ituvatuva, ke balavu na bula keirau na lesu tale mai, me mai vakayacori tale so na vakadidike ena vanua totoka o Ireland. Io. Keirau nanumi keirau a vodo waqa mai, tiko tale ga na waqa, vei kemuni na veigade i Ireland e dua na gauna me muri, o ni sema mai Dublin i Liverpool. Dina sara. Keirau sarava toka mai na neirau vuka mai na mataka nikua. Rua na option a soli vei keirau me keirau vodo waqa tale mai Dublin, o ni raica toka na mape, ki Liverpool, se me keirau sa vuka ga mai na waqavuka. Dina sara. Sa mani tukuna o Lavo, daru sa vuka na baleta ni ratou na vuvale tale ga e na bukabuka eratou na waraki keitou tiko nikua, keitou na mai vakasigalevu vata, so tale beka ga rau na veisiko tiko mai, keirau nanumi keirau sa vuka ga mai na waqavuka, me mai dua toka na gauna balavu ni tou mai veitalanoa, mai veisotari tale. Ni bera ni keirau na vakavakarau tale me keirau sa lesu tale ena siga Tusiti, ia. Na siga keirau yaco mai qo e Lodoni, e sa tekivu tiko qo na nodra strike o ira na dau vakaitavi ena train. Ko gona kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai ni tiko qo i Igiladi, au kila ni o ni sa kila tiko ni sa na vana, ni tekivu sara tu beka ni mataka, Lavo, e, na strike. Moniti kei na Tusiti. Dua mada nomu vakamacala, Lavo, na vuku ni strike. O na sega ni vakamacala na vuku ni strike vei kemuni na wekada. Na ka ga keirau raica na neirau gade tiko qo, me da, me matata tiko vei keda the local news, e? Ia. A cava e yaco tiko, so na vanua e yaco tiko kina so na vakabebe, so na vanua e yaco tiko na veitiko yavavala vakapolitiki se na veivaluvaluti, e so na vanua ya me da dau qaqarauni kina. Kevaka e dredre na ra strike tiko ira na dau draivataki train, lako va na basi. Kevaka e sega ni lako va na basi, tiko na waqavuka. So na option kece ya me tiko vei keda, taura mada ga qo na tiko mai Viti ya. Au sa wele tiko mai Suva, sa tukuna yani vei au o Vanua Itarisi. Ni Lavo, o iko mo sa vuka mai na waqavuka mai na Suva. Vaqo mai na cava? Sa luvu kece tu na Nadi. Io. Io, welewele vinaka sa tiko ga, sa tiko ga ya. O keda da na wele tiko na noda lako, da sega ni kila ni da curu yani Varanise, o ratou ya vaka ni rau lako mai na siga ya mai Amsterdam, ke rau qai yaco mai Varanise, sa ra duri tu na ovisa. Fully armed sa ratou ga o ira. Era taqomaka tiko na nodratou border, baleti ira na lako tiko mai so na tiko yavavala, e yaco tiko mai Russia, mai Ukraine, e? Mai so na ka vaya ni lako yani sa vinaka mo kila rawa tiko na news. Na cava e yaco tiko mai Varanise, se na cava e yaco tiko mai London. Qo keirau lako mai qo, keirau sa tiko mai Dublin, keirau sa kila na strike e vakarau yaco tiko i ke. Ia, ke keirau vodo mai vua na dua na Salisbury na train station, sa tukuna tiko vei rau dua na turaga ni draiva ni taxi, turaga ni Georgia, e? Io, sa kaya o koya, kemudrau kila tiko ni ra sega ni ra via vakaitavi tiko na draiva ni train, era vakabesabesa tiko. Vaqo, io, keirau sa kila tiko, io. Nikua na train na lako vaya duadua. So e dua na ka e keirau vulica, ke vei so vei keda era via lako tiko so na vanua, So tale ga na vanua era dau tiko kina o ira na dau vakacaca, na dau kudru, era dau tayabe mai va na loma ni city, e, se ra tarova e so na vanua. Na veilakoyaki so na ka vaya me da qarauni kina. Au vakabauta mai Amerika, e dau solia vakalevu na ivakasala na matanitu Amerika. Kevaka so era via lako tiko e so na vanua, e yaco tiko kina tiko e vava. Niusiladi tale ga au vakabauta, Australia, sa dau tukuna mai, qarauna na lako ena vanua oqo, na vanua oqo, vata kei na vanua oqo. Ni kevaka e yaco kina dua na leqa, e rawa ni da lai tao tu, e. Da vakasamataka sara ira na wekada era a lako ya na lako, na lakolako vakalotu i Jerusalemi. Era sa lai tiko ga kea sa katuvu na vei, na terrorist attack, e. Ko ra mate kina e 1000 vakacaca na wekada mai Isireli. Ra mani lai tao tu kea na waqavuka, e. So na ituvaki vaya, keda sega ni dau namaka tiko ni da lako yani. E vinaka me matata tiko vei keda na dua ya na draki, kei na karua na tiko yavavala. Dua oqo na noda vakayagataka na Google Map, e. Ke tiko va na noda talevoni, na app ya, dua na app ra yaga vakalevu keirau raica. So na gauna keirau lako va na Safari, ke lako va na Google na search engine, mo kunea kina ni sega, e toka sara ga kea na Google Map. Google Map na search engine type-taka ga kina. Au via lako tiko mo takosova na Irish Street mai Cairnryan, te mai Ayr to Belfast. Ko sa tukuna sara ga mai vei iko na mape, sa tuvana mai vei na otela, sa tukuna sara ga mai na kedrau tadrua na kena balavu, e. Se na waqa, na basi, na veika kecekece ya. O rawa ni vodo ko mo lakova, e. Dua, e vakararawataka na vakatulewa, kei na karua, you can rely. Na system ya, e rawa ni tukuna sara ga vei iko qo na otela, o rawa ni vakacili kina, e voleka tiko na museum. So na ka ya keirau, e ka ni vuli. Ni kevaka eda na vinakata mai qo na siga ni mate wale ga, keirau sa mai raica tiko na mape levu ni vanua vakaturaga o Europe. Levu sara na vanua ni gade. Keirau mai sotava dua na turaga qo ni Ireland. E tukuna o koya, koya na vanua vinaka ni gade o Africa. Au sa kaya vei koya, Africa? A koya io. Au vaqo vei koya, sa rui yawa? Tukuna sara o koya, sega, e sega ni rui yawa. O koya tukuna mai o koya na exchange rate e vinaka. Ni keitou kauta yani kea na pound se na euro, e baleta ni sega ni kaukauwa na ilavo ni Africa, e rawa ni lai tiko kina o koya na dua na gauna balavu ena ilavo lailai ko tiko yani ke. So vaka tiko ya so na rai veiveisau eda qai raica era kauta tiko mai so na wekada, e. Da vakatarogi ira era na talanoataka mai vei keda me vakavure vakasama kevaka e dua tale gauna mo gade kina. Io, dina sara, io. Na noqu raica tiko qo na vabebe, e, vei ira na cakacaka na train, qo sa kena ikatolu ni noqu donia na vakabebe vei ira na dau draivataka na sitima ni vanua. Kena imatai na noqu a gole i Jamani ena 2021, au kele yani Jamani, tekivu sara tiko ga na siga ya na vakabebe. Oti ya ka 2023, yabaki sa oti. 22, vosoti au, 2022. Au lako i Austria. Bula vinaka Lisa, Lisa Mule, vakavinavinaka vei rau vakaveiwatini kei Apisai Mule, rau vakaveiwatini, rau sureti au yani Austria. Na siga sara ga meu biubiu mai kina, tekivu tale ga kina na vakabesebese vei ratou na draivataki sitima ni vanua. Qo sa kena ikatolu. Na noqu donia qo, 2024 e Igiladi. Au sega ni tukuna tiko vei Lavo, e tokologa ga vei au qo sa qai tukuna vua. Ena loma ni tolu na yabaki noqu lako tiko mai Europe, katolu tale ga ni gauna au donia na vakabesebese ni vei ira na draiva ena sitima ni vanua. Na nodra vinakati ga o ira me tosotaka na kedra isau, e. Baleta ni dua na ka na itavi levu era qarava tu. Levu na gauna na train lai yacova sara na 12 na kaloko ena bogi, e, na nodra veiqaravi tu, ra saga tiko o ira me ra cakava na nodra union, e, me vakalevutaka na kedra isau, Lavo, ya na vuna era vakabesebese tu kina. Ia ni kabu, keirau na rairai vodo basi. Ni kabu, ia. Ni kabu. Ni se kabukabu na vanua, Lavo? Ia, vakavinavinaka vei kemuni nomuni vakarorogo tiko mai, vei kemudou kece na takona Lavo e Igiladi, vinaka saka vakalevu na vakarorogo tiko mai ena gauna nikua, vei Raivaqa Akata, sema sara tiko qo o koya mai Korea, vakanakonako tiko ya vua na sema tiko mai na gauna nikua. Levu na wekada era nanamaki tiko mai Lodoni me keirau lai sarasara, o kila levu na marama era dau vakabula tiko mai na vatavata qo vei Doctor Tarisi, e dua na turaga, dua na weka keirau turaga ni Kuelequ mai Nadroga. E cakacaka tiko o koya na vale ni tui na Buckingham Palace, na siga Tusiti, e sa namaka tiko mai o koya me keirau na cabe yani kina, ni sa bera na 10. Me rawa ni vakacurumi keirau i loma, me keirau sarasara kina. E dua na ka noqu namaka tiko na sarasara ya. Au vakabauta ni nodra vakabebe na wekada na dravitaki sitima ni vanua me kakua ni vakataotaka na neirau gole yani. Me keirau lai sarasara kina. Uca i cake, tamata e ra. Tamata e ra. Vaka tiko ga na neirau ibole. Veitalia na veika e yaco tiko mai cake, sa saga mo lako. Ia mo namaka tale tiko ga eso na vanua o na lako kina, mo qaqarauni ga, e. Dua na ka ya keirau raica tiko na veivanua kece keitou kele mai kina, na vei station ni tereni lelevu, sa lako tiko ga mai na announcement mai na loma ni tereni vei iratou na draivataka tiko na train ya. Ni qarauni ira na pickpocket era wavoki tu qori. Io, e sa tiko tale ga na nodra itavi o ira, e, me ra vakasalataki keda, tawana vinaka nomu iyaya, lokotaka vinaka na kena zip, qarauna na nomu taga, kua ni biuta tu mai tuba me laurai tu mai kina dua na ka, se na nomu talevoni, ka kecekece ya, e. E ragi bibi ni kevaka o nanuma tiko mo gade. Me vaka keirau kaya tiko ya, qai bogi na vanua sa charge kece na talevoni. Charge rua na talevoni me full on tu, charge tale ga na data bank. Baleta kevaka e lako tiko na veitaba na live, e lai maca na talevoni e dokati sa tu na data bank, 100%. Sa coba ga vei koya sa on tiko ga na live. Koya e rawarawa tiko vei kemuni na veiwekani na nomuni muria tiko mai na nona live koya, baleta so na gauna sa lai duri tu na vanua sa kaya tiko yani. Oi, sa voleka ni maca na talevoni. Ka koya mai na data bank, sa solia ga na data bank, sa coba me on tiko ga, e. So na ka ya, e, na ka ni vuli vei au mada ga, e levu na ka au vulica. Au kila vei koya tale ga, e levu na ka keirau vulica vata kei na noda veitokoni, na veitokani tiko na noda lako, na vakaveiwatini se vakaveitau, se da lewe vica dau tuvana tiko mo dou lako mai, e vinaka mo dou lako toka mai drau lewe rua se dou lewe tolu, e? Io, so na gauna na kana mada ga keda vakasamataka tu, meda vakayagataka dua na ilavo levu meda lai kana, sega. O keirau na snack ga, tau na toka na wai, io. Moli. Na twisties ni Viti ko tu mai qo na buja, koya mai Viti tau tu mai, na cookies ga, so na gauna keirau qai lako ga na vanua e volitaki tiko na kauwata, keirau qai kauta ga voli ga mai kina na moli. Me supplement-taka na vitamins, e? Vata kei na noda na continuous hydration, e? Kauta ga mai na tavana wai tau tu, da vodo tu va na train na basi, na qai sarasara wavoki tu. Na dua na turaga ni mai o Victor, vakarorogo tiko mai qo o tau, ka tiko mai o koya, yala dike, keimami kana ga vakarorogo. Oi, sa dina. A huge Irish breakfast, mataka lailai. A sa tauri iko tu, qo lai kana sa tu, voleka na 3 kei na 4, e? Sa dina. E talataka tu o koya, dua na turaga fancy, na turaga ni boqo. Oi, a kaya mai o koya, qo na nomu druka o iko tau. Sa dina, au vakavinavinaka vakalevu vei iko tau. Victor, vinaka vakalevu mataqali. Mocelutu Mataitini, na veitalanoa vinaka na bogi. Keitou vakanuinui vinaka tu vei na nomuni vuvale. Totoka na vakayakavi. Totoka na vakayakavi, ratou tiko mai Niusiladi, sa vo beka qo e 3 na macawa. Na nomu cakacaka tiko vakadaunivika i Ireland, i Ireland, e. Vata kei Kai Save, Cola Vina, vinaka vakalevu Kai na veivakasarasarataki, na veivakataukenitaki. Na neirau mai gade vakalailai i Dublin. Ia na taucoko, e, vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei kemuni, keitou veitalanoa tiko kei Kai, Ro Mocelutu, e, keitou veitalanoataka tiko gona kina na bibi ni apply-taki ni visa, kila ni vuqa vei keda na taukei ni vakarorogo tiko mai nikua. Dau levu na gauna da dau yalobalavu. E yalobalavutaka tiko na kena apply-taki na noda visa ni tiko tudei ena dua na matanitu. Rairai dua beka na vakarorogo tiko mai nikua, na rairai na tukuna o koya, o, sa rui balavu sara tiko ga na noqu, au vinakata me vakalewena neitou fomu me keitou sa tiko vakadua e Igiladi, e rawa. Tiko na fomu mo vakalewena. Kevaka o tiko ena tabana ni qito, veitaratara vei iratou nomu club. Rai tale nomu konitaraki, na cava e tiko vei nomu konitaraki. Kena ikarua vei iratou na tiko na British Army, veitaratara vei iratou na valenivolavola ni vei iratou na British Army. Na cava e tiko ena nomu itutu ni nomu mai cakacaka i ke, ena nomu kauti iratou mai nomu veitinani, se nomu veitamani, se nomu kauti iratou mai na nomu vuvale, me ratou mai veitomani i ke, se dou sa tiko i ke, sagai sara na pepa. Kua tale na yalobalavu. Qo sara ga na ulutaga tiko ni neitou veitalanoa tiko vata kei Tako, tamai Wani, kei tinai Wani, na nodratou sa mai tiko qo i Igiladi, e. Ni sa yabaki 5 ga, kua tale na yalobalavu. Vica mada ga na veiwekani keirau sotavi ira mai Niusiladi, dua na turaga ni Namosi qo. Au sa na cavuta mada na turaga ni Namosi, Lavo, vavalevu. Donu. E tukuna o koya ni vutaleka o koya me visotaki na nona passport ni Viti. Kevaka e visotaki na nona passport, sa na koya sa na warai ni koya i Viti. E? Warai. O, visa nomu passport ko kai Viti tiko na. Tavalevoro koya, ka tiko na qase koi. O ni tu vavalevu. E, o Revasa koya. Koya, kevaka e werewere tiko mai dua na nodratou koro mai Namosi. E sa na bau ya na ovisa me vavesu mai. Rai. Cakava nomudou veva me rawa. Rawa nodratou veva na gone, rawa nodratou veva nomudou lei. Rawa nomudou veva. Tiko tale ga nomu passport ni Viti. Baleta na passport ni Viti na gauna qo, you can do dual, or you can do even more. More than two na citizenship. Da cakava yani kena levu. Ka bibi ga maroroi na kena sede, caka rawa na kena, au via vakavinavinaka vei iratou na Marama Alliance UK, Miriama Suraki, vata kei iratou kece na vo ni marama eratou veiqaravi tiko ena, io, na Marama Alliance UK, eratou dau cakacaka vata sara tiko ga ena vuku ni nodra vakasalataki na iTaukei era tiko qo e Igiladi, e. Vakabibi tiko na veva. Io, dua levu na gauna vei keda na iTaukei, eda sega tu ni dau taura vakabibi. Sa vo tu beka ga e rua na macawa, se sa lapse tu na visa, sa da qai kida. Qo e sega ni vaka na noda matanitu mai Viti, me da lako yani na volavola ni visa, tiko mai kina o tavale, tiko mai kina o tutua, tiko mai kina o taciqu, warai. Dua tani tale vanua qo, lavo, vakamacala mada ia. E dina sara, vuniwai Tarisi. Dua na ka ya keitou mai sotava tale ga na ka keirau talanoataka tiko, na ka keitou sotava ni tou mai tiko e Niusiladi. Ni tou lako mai, vaka sara tiko ga levu na nodra vakanananu tiko mo na lesu tale i Viti. Vaka tiko ga na neitou rai. Ia sa mai balavu neitou tiko, tou sa qai raica ni yaga vakalevu kevaka eda saga me da residents mada ga, me da tekivu kina, e. Ka me keitou mai toka Niusiladi, keitou sa residents rawa mai Viti o keirau. Keitou qai lako mai Niusiladi ni oti ga na vuaviri na 2000, e. Keitou apply-taka neitou pepa, keirau lako sa qai yabaki dua tiko na rau gone yalewa. Keirau mai yaco i Niusiladi, sa qai mai sucu kina neirau cauravou. Rua ga na luvei keirau. Neirau gone yalewa sa yabaki 24 qo, neirau cauravou sa qai yabaki 22. Qai yaco mai na gauna ya sa mai rawa kina neitou veva. O koya na veirau cauravou, nona vola ni sucu, a kauti koya lesu tale i Viti ena vola ni kawa bula. So vei keda qo, na ka da dau vakaweleweletaka tu, sa balavu na noda mai tiko i ke. Baleta ni rau nanuma tiko, keirau vinakata na luvei keirau cauravou me tiko tale ga na nona passport ni Viti. Na matanitu e a cici tiko i liu ya, na matanitu nei Bainimarama, e vakarawarawataka sara vakalevu na nodra lai vakacurumi tale na luvena na vola ni kawa bula mai Viti. Koto na nona vola ni sucu, lai vakacuruma na vola ni kawa bula, o lai saga rawa mai Viti na nona Fiji citizenship. Me se bera ni yacova na yabaki 18. Au sauma, keirau sauma ga e 300 vakacaca na dola na ilavo ni Viti. Na gauna sa rawa kina na nona certificate of citizenship mai Viti, baleta ni sucu vavalagi, sa qai apply-taki na nona passport. Gauna qo, sa rua tu na neitou passport, keitou kece. Passport ni Viti, kei na passport ni Niusiladi. O koya na passport ni Niusiladi qo, vei kemuni na turaga na marama, na curu vanua e lako tu qo i Europe, e qai raica ga from New Zealand, e saga tale ratou, you can go right in. Se visa on arrival, ratou tukia na nomu visa, e. Dina keitou lai tiko qo i Amerika, keitou lai apply-taka tale ga na neitou residency i Amerika. Ratou sa dau kaya na yacana green card, e vakarawarawataka tale ga e levu na ka. Au kila me in 2027, sa na soli vei keitou tale ga na galala, kevaka keitou vinakata me keitou taura na passport ni Amerika, e. Koya vei na vakadre e cakava tiko yani o Doctor T vei keda. Levu na gauna eda dau mai wele sara ga vakalevu. Dua na ka tou vakawelei keda tiko. O ira na wekada mai vanua. E dua na ka ya, o na sega ni cegu mo tukuna vei keda. E caka na soqo ni mate, kau yani na ilavo me saumi kina curucuru ni vuli. Era lai marau tiko ira ni vakatolutaki na paodi me yacova na ilavo ni Viti. O keitou tou mai melamela tiko i ke, baleta ni sega ni rawa tiko na bula. Keirau dua na veitalanoa keirau sa qai veisautaka. Sa qai kaya vei iratou na wekeitou, keitou mai Namosi. O keitou, keitou sa na sagai keitou me rawa mada neitou veva. Io. E dua na luvei keitou, keirau a sponsor tiko, lako i Niusiladi, sa lai engineer tiko qo. O tiko dua na marama ni Tailevu, sa lai tolu toka qo na luvena. Ka tale ga keirau tukuna vua. Ka koto tale, dua na ka na kerekere caka tiko mai na koro. Na cava e kerei mai? Ka kecekece ga e kerei mai. Io. E dina, e sega ni rawa ni da vakacalaya. Ena lako mai na da solia na ka, baleta na kerekere na oga, se dua e mate, se dua na vakamau, se na kava barrel ko lako tu qo, sa qai o sosa ga veisiga na yalamu. Kava barrel qo, kava barrel ya. A sa qai kila tu, e. O sa qai kaya vei koya, so na gauna, dreta mada na daligamu, bobo mada vakalailai, kaya vei iratou mai na koro, o sa saga mada na neitou vale me keitou tiko vinaka. Cakava mada na nomudou veva. Cakava ko nodratou veva, sa rawa nodratou PR. Sa qai waraka toka ga nodratou stand down 5 na yabaki e Niusiladi, me rawa kina nodratou passport ni Niusiladi. Au sa kaya vei koya, e cava sa na vakarau cakava? Kaya o koya, tata lalai, rawa ga neitou passport ni Niusiladi qo, au sa lako Australia. Au lai cakacaka vua na mani. Ia. Levu ko ka tiko ni rau veitalanoa tiko qo, e levu na option e tu ni sa na rawa na veve ni nomu curu vanua ena vanua da sa mai tiko qo i vavalagi. Passport Niusiladi, ni o lako Australia, o curu ga o lai cakacaka, voli vale, voli motoka, you can stay in Australia indefinitely. Dua tale na ka, vica na yabaki sa oti qo, sa veisautaka tiko vakamalua Australia na lawa ni curu vanua vei ira ra passport mai Niusiladi. Me sa soli tale ga vei ira na privilege me vaka ga nodra lako i Niusiladi o ira na kai Australia. Ia. So na ka ya vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua, o ni na rogoca tiko mai na veitalanoa oqo, me veivakauqeti vei kemuni, baleta keitou vakayacora sara ga ya. Na neitou qai lako i Hawaii na 2018. Dua na ka e vakarawarawataka neitou lako, e tiko vei keitou na passport ni Niusiladi. Rawarawa neitou curu, lai tiko ni kea. Na gauna keitou lai apply-taka neitou veva i Amerika, keitou kaya tiko vei iratou mai Amerika, we are New Zealand citizen. Ia keitou kai Viti tiko ga vei keitou na passport ni Viti. Keitou lai cakava, e vakarawarawataka e levu na ka. Dina sara. Io, vinaka Lavo. Lelevu ra vakavinavinaka sara ga mai qo. Baleta na neirau lako wavoki tiko vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Na veitalanoa vata kei Mister Naga mai Belfast, veitalanoa kei ratou Victor, Pa mai Dublin, veitalanoa vata kei Ro Mocelutu. E umana kece tiko na veitalanoa ni curu vanua, e? Vaka tale ga kina vei tamai Wani kei tinai Wani. O rau na veiwatini au tiko keitou na gade na nodrau vale, luvei neitou tata levu. E umana sara tiko ga na ulutaga qo. Vakauasivi keda na iTaukei, na sivia ni wele. Da sa mai sota mai Igiladi, se sota mai Iurope, se sota mai Jamani. E vaka vinaka na sota, ia kevaka meda sota ni soli vakasama, meda veivukei, me apply-taki na pepa, vinaka sara. Au a sarava tiko dua na video dua na gauna ya, ni caka tiko na veiripotitaki mai Australia. Ni sa soli na yaca vata kei na address ni vale vei ira sa overstay tiko, me lako yani na ovisa ni Australia me ra lai vesu mai. Ya sa dua dina na ka vakaloloma. Ya dua na ka tale ga au nanuma tiko meu kauta mai na noqu ivatavata. Me kakua na veiripotitaki, meda veivukei ena kena caka na noda veva. Ya sara ga dua na ka au vinakata meu veivakayaloqaqataki vei keda. Me kua na veiripotitaki, vakacava meda veitauriligataka na soli vakasama me caka na noda veva. Na levu ga ni kai Viti e rawa na nona veva i valagi, ena vakadeitaka na sema lesu tale ki vanua, e? Ya ga dua na ka au nanuma. E cavuta tiko mai qo o Kingsland, o noqu weka qo, ni toso tiko na yabaki, toso vata tale tiko ga na isau ni visa. Ia, dua tale na ka ya da sega ni vakasamataka tiko. O ira na gone, under 10, se below 15, or under 21, e? Na gauna da sega ni raica tiko kina na nodra yabaki na luveda, da sega ni kila tiko ni sa veisau tale tiko ga the amount of the price that you have to pay for the visa application fee. Lavo? E dina sara ga. Nomu cavuta mai ya na veiripotitaki, e vica na emojis ni tagi e lako tiko mai va na live qo, e. Dua na ka ya qo, vei levu vei keda sara ga, eda tiko i Viti, eda mai tiko i vavalagi. Vakabibi vei keitou na tiko mai Amerika. Ni levu vei ira na wekada era mai caregiver tu qo, era mai overstay tu. Ia au sa bera vakadua niu raica ni dua me ripotitaki ira tale e dua. Qo na vuna, baleta eda veiwekani. Kena ikarua qo, na gauna e caka tu na lockdown mai Viti, na gauna e cici tiko kina na matanitu ni Bainimarama, e sega vakadua ni rau cavuta na vuna e lako tiko kina na economy kei Viti na gauna ni lockdown ya was through remittance. O cei era soli tiko mai na ilavo ya? O ira na wekada era cakacaka tu qo mai Amerika, eda kaya tiko, o ira overstay tu. Na cava noda bisinisi? Meda lai vosataka kina e dua na wekada e saga tiko me cakacakataka na nodra bula o koya vata kei na nodra bula na wekada mai Viti. Kevaka me cakacaka tiko o koya me rawata so na ka, Doctor T, noqu rai oya. Na nona bisinisi o koya vata kei na nona overstay, e sega ni nomu bisinisi o iko. Mo taura mo qirita na immigration, mo kaya vei iratou, o ka qo me caregiver tiko, e overstay tiko. Na cava mo cavuta kina na ka ya? Laivi koya tiko. E levu mada ga na wekada era mai veiqaravi tu qo, ra sauma tiko na nodra vakacavacava, ra raica na nodra loya, and through that condition e sa soli vei ira na nodra residency e Amerika. Io. Vaka koya na marama ya me lai ripotitaka na wekada mai Australia. Dua na ka vakaloloma. Me sa qai lai tu o koya va na nona vale na marama ni Toga ya, me lai mai kauwaitaki koya tu, ratou qai lako mai ratou na tabana ni immigration. Me ratou lai dretaki koya mai va na nona vale na marama ni Toga. Me qai vakaukauwa koya i Viti. Au taleitaka sara ga, Vuniwai, na nomu vakamacalataka na nomu vatavata oqo me sa kua na veiripotetaki. Veika vakaloloma. Na nona condition ni nona tiko o koya ke overstay, ia na nona bisinisi o koya. Vata kei na matanitu e overstay tiko kina. Sega ni noda o keda. O keda da veivuke ga me da vakasala tiko na ka era na cakava. Kevaka tiko kina me overstay, sa cakacaka tiko me vakau ilavo i vanua, laivi koya, ia na nona bisinisi o koya. Na dua na veivuke levu sa ra cakava tale tiko ga, e? Ena nodra dui matavuvale. Tale ga dua na ka tale ga da rawa ni vuli kina o keda, uasivi ira na vuvale gone, era sa qai biubiu mai Viti me ra lako mai na veiyasai vuravura. Dua sara ga na ka e keitou veitalanoataka na noa, mai Dublin, sa na rairai vinaka cake ga mo gole i valagi mo toka ga na motoka. E toka mada ga i vale, dou kua ni veikilai vakalevu sara, baleta so na gauna ni levu gona na noda veikilai, era lai kila gona kina na noda itukutuku matailalai. Baleta o ira na veiripotetaki, me dua me for your report to be legitimate, ena levu na details sa na tiko vua. Matai, na yacamu ruarua, your legal name, na address o tiko kina. Rairai sa na tiko tale ga kina na nona naba ni passport. Na nona, io, na vei detail vaya. Rairai na marama beka ya, e solia tu beka vei dua. Baleta ni sega ni ratou na lai report vei na ovisa ke sega vua na tukutuku matailalai vaya, e. So I think it's good not to be too trusting. E, Lavo? Io. Vei ira mada ga na wekada, me da qaqarauni tale ga. Baleta sega tu ni kila na yalo, e, ni dau tavuki vakasauri. Isa, vakavinavinaka vei noqu weka ya, na turaga ni Nasau, mai Nabukelevu, o Mister Naga, levu na gone British me mai maroroi ira voli o koya. Na nona mai toka Belfast. Na veitalanoa sara ga qo e kaya toka o koya. Ia, isa. Sega ni dua na vanua era sponsor-taki ira mai ke, ra lako mai na sega ni nodra sponsor e tu. Sa ra qai mai wavoki tu ga na vanua levu qo o Lodoni. O koya e dua vei ira na dau vakasoqoni ira na gone qo. Tukuna o koya e dua na gone ya e 10 tu na cauravou era lai tu vua. Sa qai vukei ira tu o koya na nodra kana, me ra la curuva na mataivalu ni British Army, me yacova na nodra sa mai tu nikua. Da qai raica ni so na wekada, so vei keda, e dau tiko vei keda na yalo ni veimaroroi. Ia, e so tale, e sa tu ga vei keda na yalo me da dau veibutuki, e? Se me da lai ripotaki e dua me vakacacana, mo sa tukuni iratou na immigration. Ka qo sa mai wavoki tu, e dodonu me sa kau lesu tale i Viti. Dua tale na ka keirau sa qai mai raica tiko qo. Ni gauna o ripotaki kina e dua me lako, ni sa lako rawa o koya, na immigration na saumi koya, o koya veiripotaki tiko. Ia dua na leqa, se sa da kaya beka, e ya na vuna so era veiripotaki kina. Baleta e rarawa e lavo kina, e? E sa qai dua na ka vakaloloma. E sega ni vinaka, na cava mo lai saga kina me vakacacana e dua me kau lesu tale i Viti. Ni mai tiko na vanua oqo, me mai saga o koya na nona bula. E? Se me mai cakacaka o koya me vukei iratou na nona veivuvale eratou tiko mai Viti. Vata kei ira na wekana, e? Ia, ni vosota kevaka kaukauwa na neirau vosa, lai sivia tale. Ia ga e so na ka keirau tomika tu mai vei ira na vuvale keitou sota vata mai. E, na noda veikauwaitaki ga. Io, me lesu tale mai kina noda mai saga, na noda mai tiko ke. Kevaka sa soli vei iko na visa ni cakacaka, veisautaka na nomu visa, mo saga mo tiko vakadua i ke. Io. Tiko na kena gauna sa la tarogi iratou na immigration officer, era na vakamacalataka vei kemuni me rawa na nomuni veva. Ni qai rawa na nomuni tiko curu vanua tudei ke, na nomuni veilakoyaki sa na qai rawarawa. Dua tale ga qo. Vei ira na luvemuni mai sucu i ke, sa na qai vakarawarawataka sara vakalevu ira. Vakarawa. Nodra vuli, nodra cakacaka. O kedatou na itabagone, gauna tou sa cegu me tou lako tale i Viti, ira sa tu ira i ke. Sa dei nodra cakacaka, e? Dina sara, e, vaka e a tukuna tiko na wekaqu o Josevata Naga, e? O koya vuli ga mai na FIT mai Viti, ia qo rau na luvena rau sa vuli ruarua tiko na university qo i Igiladi. Rau matai ni gone na nona matavuvale me rau sa mai va-passport ni Ireland, rau sa vuli tiko qo i Igiladi, e. Sa dua na matanikatuba levu e tadola vei iratou ni ratou sa mai tosoi na nodratou vuli na luvena. Ni gauna rau na yali kina vakaveiwatini, sa tu mai ratou na gone. Eratou gone tiko ga ni Kadavu. Sega ni kau tani na tikina ya, eratou vaka-passport ni Ireland, sa ratou tu mai tu i ke, era sega ni kauta laivi na nodra isema lesu i Viti, Lavo. E? Dua na ka e cavuti tiko mai qo mataqali o Kingsland, da vakamuria na lawa ni vanua ya. E, dina sara ga. Dua ya na vakamuri na lawa ni vanua na saumi na noda ivakacavacava, e. Vei so mada ga na wekada era tiko mai Amerika, dina ra mai overstay tu, sa ra saga ira me ra vakamuria na lawa, me ra sauma nodra ivakacavacava. Na nodra tekivu saumi ivakacavacava ya sa tiko nodra historical record. Ke ra mai overstay tu 5 se 6 na yabaki, ni raica ga o ratou na immigration that he or she has been paying tax for the duration ni nona tiko i ke, sa rawa sara ga ni vukei o koya. Me sa veisau na nona visa, me overstay, me sa sagai nona residency, e? Io. E tiko ga na lawa me vakamuri. Da tarogi ira na kenadau, o ira na lawyer, immigration lawyers, e? Era kila na ka me ra cakava, era vakasalataki keda. Da saumi ira na ilavo ya, me vaka e kaya toka mai o Kingsland qo, o ira era na qai vakamuria na lawa me rawa ni o tiko kina mo vakamuria na lawa, e? Lawful residence, e? Ni vanua eda tu kina qo. Vinaka vakalevu, Doctor T. Isa, isa, balavu tale na rua vakamacala. E lai kaukaua vakalailai. Io. Io, me kauti ga e tikitiki ni veitalanoa ni ira na wekada mai sota, e? Io. Io, nodra sasaga tiko. Vakavinavinaka sara vakalevu vei Mister Naga, nona wasea tiko o koya, ratou lai vica ya. Ratou mai veitikotiko, nodratou vale voleka toka na Heathrow Airport. 20 vakacaca na yabaki sa oti. Ko sa mai yabaki 24 i ke. Dua na ka na nona wasea tiko o koya, ena nodratou dau lako ena airport i Heathrow, era duru tu kina na gone ni Viti, era sponsor-taki yani i ke, qai sega ni lai tavaki iratou na nona sponsor. Dua na dina ka vakailoloma, na ka sa qai rau cakava veiwatini, era sa qai kau yani o ira na tiko ena airport ya me ra lai tiko nodrau vale. Ko gona kina vakagusuki ira tiko na gole mai Viti vei ira na veivuvale era tiko qo i Igiladi, kei na vanua vakaiurope na nodra veiciqomi tiko. Loloma vei ira na wekada ra lako mai, so ra mai sega ni ra mai tomiki ena Heathrow Airport. Au sega ni kila na vuna, era kila tiko ga o ira. Ia vei ira na mai veivuke me nodra na veivakalougatataki mai lagi. Lavo? Dina sara. Vakavinavinakataki vei keda kece na wekada da sema tu ena veiyasai vuravura. Au vakabauta ni wili na ilavo na matanitu ena yabaki sa oti, na financial year, e sivita na 1 na bilioni na remittance da solia tiko ena keda. Se da mai tu vakailoa, se da mai tu da vakamuria na lawa. Ya ga na levu ni ka da mai cakacakataka, da vakauta kina i Viti. Au vakavinavinakataki vei keda kece sara na sema tiko mai ena veiyasai vuravura, vakabibi keda sega ni tiko tale mai Viti. Ena veika eda vakayacora, keirau taleitaka na neirau gade tiko. Au vakabauta ni mataka tale na levu tale na ka ena veitaba tiko ena Doctor T na nona live. Kevaka keirau sarasara na vanua levu qo Lodoni. Vinaka vakalevu vei keda na vuvale na British Army, o ni sema tiko mai vakalevu. O ni vakavinavinakataka mai, o ni vosa tale ga lekaleka na neirau tiko ena so na vanua. Bula tamai tubuna. So ra qai lako mai Edinburgh, mai Scotland. Sa kidacala ni keirau sa takoso tale vaya e Belfast. Keirau sa qai kere veivosoti tiko vei kere veivosoti, e? Io. Curumi keirau sara ga na liliwa kudukudua mai Edinburgh, kere veivosoti sara, keirau na qai cowiri tale mai na qai mai lai dua ena bilo ti, se bilo coboi na nomuni tikotiko. Vinaka vakalevu na veikauwaitaki, vinaka vakalevu na loloma. Keirau sa vakamoce yani, mataka, keirau sa na lai gunu ti vata kei na turaga na Tui ena Buckingham Palace, na mataka. Oi, oi. Wow. King's Charles, e? Oi, sorry. Vinaka, keirau sa vakamoce yani. Lori mada tiko beka so na babakau ena Buckingham Palace, me keitou vagunu ti ra. E, dua na kilo na yaqona tiko sa na koto vei King Charles. So mada, e? Dina sara. O King Charles, turaga ni vei, turaga ni Kadavu. Turaga ni Kadavu. Sa dina. Ia, cola, cola vinaka. Isa, vinaka vakalevu, vinaka Bulauvalu, vinaka Miss Eva Kana ena bogi, tamai tubuna, Eparama Korovata, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai Kingsland, vei kemudou na sema tiko mai Dublin, vinaka vakalevu sara vei kemudou na turaga weka na loloma, kei na veikauwaitaki keirau druka ena yalo vinaka, ena veikau, ena noa, sarasara, na vakasigalevu, kei na vakayakavi totoka. Voleka ga ni tou sogosogo mai na valenikana. Ena valenikana ya mai Dublin. Ena kena kana vinaka, qai rogorogo vinaka na italanoa. Na bogi keitou sa curu tu yani, voleka na 12. Matai ga ni taro e taro vei iratou na turaga ni Korebe qo. Sa taro tu yani qo o Victor. O kemudou dou sogo na vica, tukuna na cauravou ya. Keitou sogo na 3 na kaloko na mataka lailai. Ka koya, io, keitou 3 na kaloko, keitou na qai oti ni tou kana i ke. E keitou sa katuba ratou vinaka. Vinaka vakalevu tau. Victor, na nomu sauma na kedatou kakana levu na bogi na gunu. Au sa vakadrukai sara ga. Au vakavinavinaka. Na yalo ya e tu kece vei keda na iTaukei, e? Na veivanua da tu kina. Keirau lako ni Dublin, au nanuma ni sega kina na iTaukei, e? Era tu ena veiyasai vuravura na wekada. Ka levu na neirau vakamadua kei na neirau vakavinavinaka. Dina sara. Keirau vodo mai na taxi nikua, tukuna na turaga taxi driver. Na ono na gone ni Viti keitou cakacaka vata tiko ena tabana ni veiqaravi ena British Army, i ke, e Amesbury. Totoka vakaoti, vinaka vakalevu Raivaqa, Susana Vakaloloma, Dou bula vinaka. Silina Niulevu na babakau sa na lai vaqarai ena Buckingham Palace ni mataka, Lavo. Babakau ni Wainibuka. Babakau malumu. Babakau malumu. Isa. Vinaka. Vinaka vakalevu. Silina. Keirau sa vakamoce yani. Loloma vei nomudou ta. Loloma sara yani vei kemudou. Dou moce. Moce. Vinaka.